Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Misi Sherman Pansa, en na yonguwan ambassador te a e go abra SDG, Sustainable Development Goal, langa wan dokumenti gi presidenti Chandrika Persat Santokhi, di safsiti san wi e kari a COP26 konmakandra, pe a tyentyi fu a weri a grontapu nanga ala den sortu sani dati sa taki. Makandra nanga wan delegasia dan Misi Sherman Pansa langa a dokumenti disi gi presidenti Santokhi, taki a prenspari fu teki a denki disi fu den yonguwan go poti na a bigi grontapu konmakandra disi COP26. A ministerie fu Gosonta Fersi e meki muiti fu poti a wegi a tapu wan fasi te wi e taki abra sorgu gi kowfete sma, sorgu gi sma di dda at'oso fu tra sani nanga sorgu gi sma di abi hei sanga gaw datra yepi fanowdu. So direktoro Rakesh Gayadar Sukul ben taki a tapu a di fu kriboi nyunsuman konmakandra di ben abi fu du nanga kowfet. A sa don na a libi makandra o e sanga gaw un kan kibri unsrefi kontrari kowfet. Na teki un mus go teki a spoiti hipi hipi, so meki a sani disi kan psa. Dan a hebi di don na tapu den sma di e sorgu sikisma kan kon lekti tu. Di presidenti Chandrika Persat Santokhi fu siti Guyana, dan den meki wan agri fu bow a broki abra quarantaine liba fu tai den tu kondre disi kon a wan. Den lin di poti fu meki a sani disi psa tyentyi. Dati wani taki a kon moro krosbei a denki, a du fu bow a broki. A broki disi sa mu sorgu taki den tu kondre disi tai kon a wan, bika liba prati den, a broki sa tai den. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.